သနာတော်နှစ်2556နှစ်ခေါ်သာတက္ကရ1384ခုနှစ်တော်တလင်းလာဇန်12ရက်ခရစ်နှစ်2010နှစ်စက်တင်ဘာလ29ရက်ရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးအင်စိန်မြို့နယ်အောင်ဆန်းမြို့စစ်ငူရက်ွက်မဂုပဒနာတရားသည်နှင့်လွန်ကားသည့်ပြန်ပွားရေးအဖွဲ့ခွဲအမှတ်89တွဲရတအုပ်ကျောင်း၌တွင်၌ဆင်ကျင်းပါသောရှိခြင်းမြောက်မဂုပဒနာခொနည်းအထူးတရားထုတ်ဘုဇောဝဲကြီးမှာကြွားရောက်ပြီးတော့တရားဝင်တရားထုတ်တရားနာကြတဲ့အားလုံးသောယောဂီပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဘဝတန်ត្រာကလည်းပဲတွေ့ခဲ့ကြုံခဲ့ဆုံခဲ့ကြရတဲ့မြောင်းပေါင်းဆွေောင်းမြောင်းများဖြစ်ကြသည့်အလိုစွာဒီနေ့ကိုအိနိယဌာနဤတရားပွဲမှာပြန်လည်ဆုံတွေ့တဲ့အချိန်ခါမှာဖြင့်အားလုံးသောမြောင်းပေါင်းဆွေောင်းမြောင်းမြေကုန်ပေါင်းတို့အပေါင်းတို့ကိုကျေးဇူးဆလုပ်သောမေတ္တာစေတနာနဲ့ယနေ့နံနေ့ပိုင်းခန္ဓာပရိစ္ဆတ်မူပါဒိဋ္ဌိဖြုတ်ခန်းကိုဟောကြားပြီးတော့ကျေးဇူးပြုပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒိဋ္ဌိဖြုတ်ခန်းဟောတဲ့အခါမှာရှင်းဥစွာဘုန်းကြီးတို့သင်ကြားပေးရမယ်ဟောပေးရမယ်တရားကတော့ယုံနံခန္ဓာ၏ကြောင်းကျိုးဆက်သို့သောပရိစ္ဆတ်မူပါဒေသနာတော်ဖြစ်ပါတယ်ယောဂီတို့ဘာဒေသနာပါလိเออปริสัทธมุปาสรอกปริสัทธมุปาหลุပြောလိုက်တဲ့ဘုန်းတို့တရားဓမ္မတွေ7ဝိုင်းကိုတည်ထားပါလိမ့်မယ်7ဝိုင်းဆိုတာဘုန်းတို့တရားဓမ္မတွေသင်ကြားခြင်းဒီပရိယသာသနာကိမှုဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဘာသာသနာကိမှုလဲပရိယသာသနာကိမ်းမှာလည်းပဲပฏิบัติသာသနာဆိုတော့ကိမ်းနေတယ်ထောင်ကျေးဇူးရှင်မဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးဟာကဘာမှာရှိသည်မြဝိပဿနာဆရာတော်ဘုရားများနေတကွလူဆရာယေဟန်ဆရာအားလုံးထဲမှာမတူတဲ့မူလေးကလက်တွေ့တရားထုတ်ထားကိုနောက်ထားပြီးတော့ရှေးဥစွာဒိဋ္ဌိထုတ်တဲ့မူနဲ့သုံးပါတယ်ဆရာကမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့တခြားနည်းတွေနဲ့မတူတဲ့မူလေးပေါ့လေဘာလို့ယောဂီတွေကလည်းမဟုတ်ယောဂီတွေဖြစ်တော့ဘယ်လိုကွာခြားလဲဆိုတာလည်းသိထားဖို့လိုပါတယ်ဒါတော့အချို့ကပြောတယ်ဟာဒိဋ္ဌိမပြုတ်ဘဲနဲ့ဝိပဿနာအာမထုတ်အာထုတ်လို့မရဘူးလားအာထုတ်လို့ရပါတယ်အာထုတ်လို့အာမထုတ်ကောင်းဘူးလဲမဟုတ်ပါဘူးအာမထုတ်ရဘူးလည်းမပြောပါဘူးသို့သောအာထုတ်လည်းအာထုတ်ကောင်းပါတယ်အာထုတ်လို့လည်းရပါတယ်သို့အာထုတ်လို့ရပင်ရညာတော်လဲအာနိသောဥပဒနာဖြင့်နိဗ္ဗာန်မြင်ဖို့လွယ်ပါမလားမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ထူးခြားတဲ့ဥပနိတ္တရကအဲ့ဒါပါပဲနော်ဒီတော့ဥပမာလေးနဲ့ဆိုပြောရမယ်ဆိုရင်လန်းနန်းလန်းရှိတယ်ဆိုကြပါစို့လန်းနန်းလန်းရှိတဲ့အခါမှာခီးသွားရောက်တာကလန်းနန်းလန်းရှိတော့လန်းတလန်းကတော့ဖြင့်ကျိုင်းလေးဟွမ်းလေးစုရေခလုတ်တင်းနဲ့ရှိတယ်လမ်းလမ်းတလမ်းကတော့အမတန်ချောမောပြီးတော့နိုင်လုံကတ္တရာမြတ်ခင်းထားတဲ့လမ်းအဲ့ဒီလမ်းတလမ်းကိုရှောက်တဲ့အခါမှာယောဂီများကျိုင်းလေးဟွမ်းလေးနဲ့လမ်းကိုရှောက်ရင်လိုချင်တဲ့ခကြီးတော်တော်နဲ့ရောက်ပါမလားမရောက်နိုင်ဘူးရောက်တော့ရောက်မယ်ဘယ်တော့ရောက်မယ်ဆိုတော့မသိဘူးပေါ့နော်အေးနိုင်လုံကတ္တရာလမ်းနေခင်းပြီးတော့ကျိုင်းဟွမ်းခလုတ်ဘာညာမရှိဘူးဆိုရင်ဘုန်းကြီးတို့မျက်စိမိတ်ရှောက်မြန်မြန်လေးရှောက်လို့ရတယ်မျက်စိမိတ်ရှောက်လို့ရတယ်လိုချင်တဲ့ခီးကိုလည်းပဲမြန်မြန်ဆန်းဆန်းမရောက်နိုင်ဘူးလားအဲ့ဒါဘုန်းကြီးတို့ဥပမာဆောင်ဟောတာပါဒီမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားရဲ့မူကတရားထုတ်တာကိုနောက်ထားဒိဋ္ဌိကိုအရင်ဖြုတ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒိဋ္ဌိဆိုတာကအန္တရာယ်ကြီးလုံးလို့တဲ့ဒိဋ္ဌိဆိုတာအန္တရာယ်ကြီးလုံးတော့เนาะဘာလို့ဒိဋ္ဌိရှိနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုတာတဲ့လောကမှာမလုံရဲတဲ့အကုသိုလ်တာမရှိဘူးတဲ့ဘယ်တော့ပဲကြီးလေးတဲ့အကုသိုလ်တရားအပြစ်တကူပဲဖြစ်ဖြစ်တတ္တိရှိရှိလိုရဲတာကဒိဋ္ဌိကြောင့်ပါတယ်ဘုသူကြောင့်လဲအဇတတရှင်မင်းမင်းသားဒီတရားတော်အဖေကိုတန်ရဲတာဘုသူကြောင့်လဲဒိဋ္ဌိကြောင့်ပါတဲ့နော်ငါဆိုတဲ့ဒိဋ္ဌိပေါ့သို့တော်သူဒီလိုဖေကိုတတ်တာကဘာဖြစ်ချင်လို့လဲရှင်မင်းဖြစ်ချင်လို့ဘာဖြစ်ချင်လို့လဲဒိဋ္ဌိဥသိတဲ့ခါကျတော့ချစ်ချင်တယ်ဆိုတော့ချင်ပါလာပြီဗျချင်ပါလာတာဘာလဲလဲတဏှာဒါတော့ငါကဒိဋ္ဌိနော်ချင်ပါလာတာကအဲ့ဒီတော့ဒိဋ္ဌိဥသိတဲ့တဏှာလေးဝင်လဲဝင်လဲကောငါဟဲ့ဆိုတဲ့မာနမရှိဘူးလားဘယ်လိုဖြစ်ရင်သူ့မှာဒိဋ္ဌိရဲ့တဏှာရဲ့မာနရဲ့ဒီ၃ပါးနှိမ့်ဆက်သွားပြီယောဂီတို့အဇတတရှင်မင်းကိုဘယ်နှပါးနှိမ့်ဆက်တာဒိဋ္ဌိရဲ့တဏှာရဲ့မာနရဲ့အဲ့ဒီ၃ပါးလေးနှိမ့်ဆက်နေတဲ့ကော
go jidu shilu, mwe tare, hala, kamero jigo, ye ye se se, da ye tare, karma, jidu ma bebya. Penabale. Hale le, teti ye, tenaye, manai. Daga hua, zada shimia, kune bama mbadewu, tua du babshi, the kulung, the humusi. Tira puni lo biojina, go jongu biwama. Tumia jong biwama, go jongu biwama. Go jongu biwama, go jongu. Homa, Kujango, Nalong Duma, Teya. Turba, a jango, Nalong, Turba, a jango, Yoim, Matea. Tirapuru, Yeni, Ti, Kubuele, Ti, Babuele, Teyawe, Mateawe, Mohuno. Hello, sir, Apedoya, Guajango, Palai, Teyawela, Mateawela. Teyawe, the two good in Nivan Guabu. Teyawe, the Beguabu. Mateawe, Apedoabu. Tirapuru, the Karamarika, K. Tiu Laraha. อเปตวบุล่ะนิพพานตวบุนิพพานตวจริงพุ่นโตเตียนายะเมเตียฮ้อมาเมရှင်းမင်းเนาะအဲ့ဆိုတရားနာမယ်တရားဟောမှာဆိုတော့သူများကြောင့်ပြောမှာလားကိုကြောင့်ကိုပြောမှာလားခုနအစရတသရှင်မြေကဥပမာဆောင်ဟောတာယောဂီတို့အားလုံးဒီဩသူခင်ဗျာဘာပြစ်လို့မြန်ပြစ္ဆနာတဲ့ကံကြီးကိုကျူးလွန်သွားတယ်လေဆိုတော့ဒီသုံးမျိုးနှိမ့်ဆက်တာလေဒိဋ္ဌိယေတဏယေမာနယေဘယ်နှမျိုးနှိမ့်ဆက်တာလဲအဲ့ဒါကိုဘုန်းကြီးတို့ ပါလိတော့ကပပင်္စတရားလို့ခေါ်ပါတယ်ပပင်္စဒီကလုံးနေမှလည်းပါဦးပပင်္စတရားငါးပါးမဟုတ်ဘူးเนาะပင်္စဆိုလို့ငါးပါးသွားမလို့ねเนาะပပင်္စတရားတဲ့ဗာတရားပါလေပပင်္စတရားကဒိဋ္ဌိတဏမာနာပပင်္စတရားမိမိအဲ့သုံးမျိုးကိုဘုန်းကြီးတို့ပပင်္စတရားလို့ခေါ်ပါတယ်ခေါင်းကြီးကဘုန်းကြီးတို့နိယတမိစ္ဆာတိတိပြောနိယတမိစ္ဆာတိတိဆိုတာ ਨੇ ဒီပိုင်း ਨੇ ဟလားအာဂရိယဒိဋ္ဌိနာတိကဒိဋ္ဌိအာယုကဒိဋ္ဌိသုစုံးမဟုတ်ခေါ်သလိုပဲပပိစ္စတရားကိုပြောလိုက်ပြီဆိုရင်ဘယ်နှမျိုးလဲ၃မျိုး၃မျိုးကဒိဋ္ဌိယေတဏယေမာနယေအဲ့ဒါပပိစ္စတရားလို့ခေါ်ပါတယ်ပပိစ္စတရားကြီးနေမှာကိန်းတဲ့အတွက်ဒီဒိဋ္ဌိဥရှိသောကြောင့်လောကမှာမလုံရဲသောအကုသို့ဟူ၍မရှိပါတဲ့ရဲရဲတင်းကြီးလိုရဲတော့သူများခံရမှာလားကိုခံရမှာလားကဲအဲ့ဒီတော့ရှင်မင်းရဲ့စီစ
ตัวเนี่ยเนาะอสอบ้างกันนะอศีเทวดาเนี่ยมาดูเป็นเนี่ยพญาเนี่ยตันตุ้ยไล่มั้ยซื้อเองไอ้ตัวกูเตชาบอกอริยะไม่ผิดพูล่ะกูเล่าสู่นิพพานสังวินีเนาะอันนี้เลยตอดะบันตระกันผิดๆสู่ราดอมมาไปตะการะมาดิอันนี้เลยเน็บดีมานัดตอดะบันนี่ไม่ผิดพูล่ะนัดตระกันนี่ไม่ผิดหนังล่ะอะกูทุกข์เหมียจะแกสุรุละจุติเนี่ยยวยไปรอตะเกรอมหาวิสิงเหยจะยามหาวิสิงเหยจะเมจะจะบ่อจ้องผิดต่อเลยเว้ยกูเปกกูวงคันนาเยญัสสอพะกูจิญโยดะตะราเตียะเนี่ยแหละอาก้องนายกูโตดิอะหยาจิผิดลงเลยเด้ด้วยเน้นๆเลยรอช่อเยยะตัวดาบ่เปียบาเยยะดาละอวิสิสิอ๋อคันยะมั้ยอะเป็ดตันกูช่อเยคลิยะเด้ด้วยกูล้อกุมมายิงเยมาคันยะบาเด้เด้ถ้าบิ่มแม้ไอ้ปู่กูฮะดิสันดาเนี่ยอะเป็ดเนาะนอกจ่ายพะเยงเก็บผิดต่อมั้ยบาผิดมั้ยแล คนบ่คนนี่โดนนี่ได้ฮ้อนี่ได้นี่ตามิสาเดดีกะไอ้อเป็ดเดจีเด้ยอกิโลเนาะตองนี่ตามิสาเดดีสรแกนเนี่ยอยู่เปกกูป่ายๆไหนๆเป็ดๆตาๆหน้าแลพี่รอจินต้งดาบ่ยังไม่จีบูล่ะไอ้ฮอกิไอ้เรื่องส่วนพ่อนี่โดคนน่ะกะล้อกะมาชีตะเนี่ยอกุตูกูมะจ่อมะยุ่งเบ้เนี่ยเยเยติงๆจีหลุเยดาบ่ตู่ตัดติแลเดจีตัดติเดฐิไลน์นอกเสร็จไปบาล่ะมะเนี่ยตันนาล่ะมั้ยบาล่ะมะเนี่ยมานะล่ะ ကျောင်းကုန်းအဇာတသရှင်မျိုးဥပမာလေးဆောင်ဟောတာအဲ့ဒါကသူအကြောင်းပြောတာကိုယ်နဲ့မဆိုင်ဘူးကိုပြောရမှာကဘုန်းတော်တရားတော်မှာကိုအကြောင်းကိုပြောရမယ်ကိုအကြောင်းကိုပြောတော့ကိုယ်မှလည်းပဲဒိဋ္ဌိရှိရင်ခုနကတဏှာမလာဘူးလားတဏှာလိုင်းတော်တော်နဲ့မာနမလာဘူးလားတဏှာမာနဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့တရားဒီတရားတရားလာပပိစာတရားလားပပိစာတရားကိုင်ဘုန်းတော်တရားတော်မှာတွားပြီးဒီလိုဘဝမျိုးနောင်ဖြစ်ပြန်ရတော့မှာမဟုတ
ောင်းဒိဋ္ဌိအမြန်ဆောင်ဆိုတာကနှင်းနှင်းဖြစ်ဝမလားမြန်မြန်ဖြစ်ဝမလားဒါလေးဆိုကြည့်ပါဦးနော်ယင်ဝလှန်စုဆံဥမီလောင်ဒိဋ္ဌိအမြန်ဆောင်ဆိုကြည့်ပါမယ်ယင်ဝလှန်စုဆံဥမီလောင်ဒိဋ္ဌိအမြန်ဆောင်ဆိုကြည့်ပါဦးအဲ့တော့ဒိဋ္ဌိအမြန်ရှောင်းလို့ဆိုဒိဋ္ဌိက62ပါးပေါ့နော်အဲ့ဒီ62ပါးဆိုဒိဋ္ဌိကိုဘုန်းကြီးတို့ဒကာဓမ္မတွေ
pertama ujung siang wamah, petang wamah, tayang wamah, ati ni bono. Panen deh tak malay. Ati ni tak butuh rezeki nali amala. Yang nak kahani cangju segun nali amala. Yang nak kahani cangju belu kole, petisa. Yang nak kahani jogo, tamu ba. Yang nak kahani cangju, petisa. Yang nak kahani jogo. Elu so pun udah kahar malay. Cik kan bahat ni amal. Perisat muba mateng lu kumaya bahu. Dang perisat muba kunam malay, kujang kunam le, kujang kunam le. Anda budu sempit, anda budu sempit. Dekam tuin abai jam apa ni dek? Jauh siaji no. Taka puni korat segalung teruma. Ma bapa, niat suap dia. Taje horo muda ku. Tajuan nahlere siaru apa dia? Yang biru biru puni lu lelu kuku tinggu yar ha. Puni lu tuh dekam amat tuh. Alu yogi tuh. Takkan cuciya lekna berapa ni barai. Ada jauh malu. Teri cerita macam tu, beri satu muka sewain gua terlalu yabam lah. Kau diorang punya lor sewain gua dini debat buat biro, tentu ada dini si dini dini lisa doa, no? Kau anu sujam mula nabiya, mula nabiya, desa negu, lego loa, engkau desa napa, tiago miane, tungma asa, naya mula, wotong wane, kala tungpia, cia nese. Isi dua ku adua jema tizi adi tandrama lojong di apa kelipa suang no weza ni dana ayengan ubadan kan yau yau nabo api ma miu miu ma api amye mabya sesati hang kan yau na yau yau kan apam pam cipya ni ilio jema teja sati miaga Tensha Dupin, Siyin Pansin, Ajaung Yen Jaung, Luna Nyazwa Tadwaru, Chila Yamu, Mohohu, Nyan Pshin Shui Myo. Ponyo, Nyan Sakaan ni go dwa ni dama, no? Nyan Sakaan ni go, kai lopin ponyo, Sawan ni dapas le buzo jaung, no? Kai alo nyin yadu sume, Mula Nabhya Sotima, Oweza Nintana, Tisa Naku Sotima, Tamuriya Tisa, Dukha Tisa, Namuriya Tisa, Dukha Tisa, Legu Alwa Sotima, Atejiang Dalwa, Bisauban Jo Dalwa, Bisauban Jiang Dalwa, Anaga Jo Dalwa, Inga Tisa Naba Sotima, Weza Tengkara, Wenyan Nanyo, Dala Yirana, Phata Wirana, Dana Ubadan Kamabawa, Sadi Saramarana Tumba Asa Sudima Tengkara Ne Winyin Deza Wedana Ne Dana Deza Kama Bua Ne Sadi Deza Nya Mula Ta Wudungwa Piyome Wudungwa Ne Sudima Kilita Wo Kama Wo Vibhaka Wo Kilita Wo Tumba Sudima Weza Dana Ubadan Kama Wo Napa Sudima Tengkara ne kama bua, wibaga ushiba sudima, wenyan na yo dalajrena, pada wirena, zadi ubabadi bawa zaramrena, kala dongja sudima, loleji do ade kala, ekup jese jisubang kala, naungcilda naga kala, cia nese sudima, nabati. Atejiang Chiyang Aba Nabani Bisauban Jo Chiyang Aba Nabato Bisauban Jiang Chiyang Aba Nabali Naga Jo Chiyang Aba Nabati Atejiang Chiyang Aba Sudima Aweza Tengkara Dana Ubadan Bawa Nabani Bisauban Jo Chiyang Aba Sudima Wenyan Nayo Dala Yirana Phata Wurana Nabatong Pisauban Jiang Chiyang Aba Sudima Dana Ubadan Bawa Aweza Dengkara Nabali Naga Jiu Chiyang Aba Sudima Wenyan Nayo Dala Yirana Phata Wurana Ngalili Nase Ishitwegu Alwe Jema Dizi Adi Tantarama lojong di Alwajimaka periyadi tadana no Tidhi adika
Pratipati Tadana Tantra Ma Lo Chong Di Pratipati Tadana Suro Tira Puno De Karama Di Tua Di Khu Tindir Daka Nam Rupa Parishira Nyangu Tindir No Pao Tindir Dali Nam Rupa Parishira Nyang Suro Yone Nyangu Panchati Bu No Hello So Nam Rupa Parishira Nyang Yone Nyangu Palu Ale Panchati De Nama Parishira Rupa Parishira Amatang Jiji Bare Era Ka Puno Di Chikama No Hidana wakata yuk bali roma lara le shibare Nama rupa parinyari riyata wakata nati kengsi udri kereni yandide Hidana wakata yuk bali doko Nyaswabya taya hora Punyiru dhali tuat dui bale Rewe ka bapyo dhali to nama rupa parinyari Yone nangu panchayu titi shidore Riyata wakata riyai dhavita wakata nidide Nati kengsi udri kereni yandide Bahama lo ni bo muluro bau dah gue cilai sama deh. Oh, lo yang cakap bahaya tu ada sero. Ria ini tapi dah wakap sedek yogi tuhar deh. Nenek juga tahu bau nalin. Bahama lo muni ni deh. Eri nenek juga nafsa biro cilai do sero. Yogi tu nenek juga say cibu sero. Nai acau nai juga soto aten tapi mino. Nai acau ne? Nai acau juga soto apa bilai? เป็นท่าเรือเอ้อไหนยกเนี่ยเจ้าเจ้าก็เป็นท่าเราจะชาบโยเซจินุลาเดทีโยเซจินุลาแต่โมกุเสาร์เราพยายามมัวเอร่าเวนอ๋อใช่ไหมเนาะคนกับพงศ์ยิ่งแล้วนั่นชาบยาดูเวนเนาะเอ้อสุญญ์ยองครูดีเนี่ยตัวเรื่องลังกุช่องตัวร้อนเนี่ยยาวบามละเอ้อสุญญ์ยองครูสาร์ชาลาเดทีเอเรจังเสาร์เราพยายามเดียร์ดูดาวน่าวชาเดทีกูยินทุ่งท่าเรนเนาะเดทีที่ชามากระดาลขานามากระดา ขานามกันได้ปะดูส่วนยังพูดขานากูเจ๊เฉลี่ยรู้ขานาเป็นปะเลยงาบาบใช่ปะเลยดูวิมันนี่วิมาขานขานางาบาบอยู่ที่บ่าวรูปเอขานาเวรเนขานาเตียนเยขานาเต็งขาเรขานาวิญญาณเนขานาเรขานาเป็นปะขานางาบาเข้าไปเนาะแล้วส่วนยัง Khana ngabar ma rupa khana ure ne khana tenye khana tenye khana khana unye ne khana to khana bane ba? Sobhi yin, pojiro mariya khana ngabar ko bhyan doa yao so yin. Allo jay thame no, rupa khana bhe dhubo shi. Pobhyan ne dhubo shi de, ure ne khana, khanza re dhubo, tenye khana, bata re dhubo, tenye khare khana, unye ne khana, timu dhubo. Dao pojiro, ato yao ko, ato holi mariya no pojiro jay dhubo bane no. Pau-bhyan, khanza, mata, yu-bhyan, di-wai-nyin, ngā-yin, khanama. Eh, that's the word yari, no? Kain-lu, tu-e-lu, miyari, the word yari, bo. Hobi, kiru-su-yin, khana-ngā-bhāgu, a-che-che-lai-do, pon-yiru, yuk-khana-abong-su-ma, bhani-nyu-bhali, na-se-ne-shi, dhamani-yab-yobhi-bhi-bhyan-bhi-ro, no-ra-bhi-shin-li-dwa-lai-o, no? Yuk-khana-ma, bhani-bhāshi-le, เสียชีเดดูเป็นเสด็จได้งาเสนาบ้ามานังขานาดีเสด็จได้กับอะไรเลยเวรนาเย่เตียนยาเย่เตียนขาราเย่ดูเป็นเวรนากาติแล้วเตียนยากาติเตียนขารากังงาเสบ้องเลยจ้ะต้องมีบ้องเลยจ้ะงาเสเนี่ยนั่นอยู่นับบ้าเป็นนับบ้าเลยงาเสนับบ้าดีที่ชาดีแล้วนังขานาดีละนังขานาอีด้วยเนี่ยจีเลยจ้ะเวรเนี่ยขานา เป็นเนี่ยขานะเป็นขาเรขานะพอที่มาจีเสียชีเสนกูเจดีย์นั่นเสียที่ดีบ้าขานะวิญญาณเนี่ยขานะรู้ไหมเอ็ดดี้ดีอะไรเป็นมาชีรู้ไหมกูมาเดาอันนี้ฮะจีสีเนี่ยบาลีกันเนี่ยพงศ์ยูรุดูเรียกยูรุดูเรียกมาตีบุษย์ส่วนที่เรียกยูสุราโรมชีดาวุโนเอลุสุเอรากูมาจีเนี่ยตีบ้ามาละมาตีบุรู้ไหมจีเรียกส่วนละจีดาวุเป็นมาบุ ที่รู้จี้อะไรลูกมาเต็มเว้นเนี่ยที่รู้ยาบ้ามาเลยเออมาเต็มนอเลยเว้ยมันมีฮัลโหลมาเต็มนอเลยมันจีมาจีนอเลยมันมีมันมีนอจะใช้เนี่ยได้เช่นอะไรวิจารณ์เนี่ยได้เช่นอะไรกบวาลีเนี่ยฮัดีบัวเนี่ยแล้วที่อยู่ดินนั่นลีเนี่ยดีขนาดเนี่ยที่โอดีเอเนี่ยดีสีบ่าวตาอยากดูคนนี้สิ่งนี้เนี่ยกบตายานี่เราบ้านเนี่ยได้เช่นอะไรที่เป็นที่บ่าวกบมาเปลี่ยวกบเปลี่ยวกบเช็คเลยดีบีเบียร์ด้วยมันเลยเขาพูดโน้ตการมาดีการที่เข้าม
ောင်းနေတော့တောင်းခွန်းကြီးကတော့တန်တိတာလေးအတွင်းတာလေးဘုန်းကြီးတို့ဟာလာကိုယ်ကိုယ်လေးစင်စင်နဲ့ထုတ်ကြည့်သမှာဆိုတာ
Kudo ne akudu ha ye miya ye na mi miya mi nai no. Ye miya ro? Mi miya ro? Tira puno de karma koko na lom piyan tu ne mi ne ye pega miya. Tene tene la lai de mi de mo. Nene na mo. Deiti ka te miyo loba, doda, moa, mana, deiti. No? Amyo miyo di mi de mo da hula. So bien, eri mi miya ye pe doa me le. Ape doa me no. Kuna yesu raka ponyiro. Dana di la bawa nak kudu kamu sura jilu biar apa? Eh, kau kau tuai jere kajaroh. Diriari menalu diriari. Adi kau mati busoye. Puru ten buah kani lupa mula. Puru ten buah mula busoye. Puru ten sedi. Bedo ma kau nama jamun hawa. Papa tu merembri menom. Ya suami hawa kau na janala ma kau na janala. Amye na ma kau na dan jian di dekue. Ho, la. Lupa ne jale, dosa ne jale, moa ne jale, mana ne jale, deti ne jale. Oh, amyo nyo di rumah show buah ni dah. Kau na tu kuma bau. Dua dua lewe, miao bela pura pada ka. Tu tetap ma, tu saku ma, tu yang julung ma. Saat ini, eri lo, aje ni lo nanti dahgu. Dua dua, hoga pungu dekari mari. Panari pada hari nak kami tu akai kali, no? Muda wara sudah ka uzi kali. Hoga tu ramai ya sudah lewe, uzi kan, kai kan ma bau la. Ero kai kan, uzi kan, adi lo nam pungu lo, miao bela pura pada ka. Tiada, mana kah mali, wepau ni dah mami muni. Upunya itu, awak jadi berkah macam apa? Didiya mana didiya gua dekat mana? Amr bu solusi, mana kan buat apa? Tiba, tidi, mana tidi, tidi kaya mana? Kamiau ini, kamera buat apa sih ya? Kau kamiau luar orang kau kaya mana? Wujud kamiau ni kaya mana? Kaya kamiau ni kaya mana? Mana kamiau ni kaya mana? Lepas kantong itu, dunia masih dalam, kau sih dalam. Eri lu, macam orang cahdu amala kau ya amala. Kaya kan, uzi kan, kalau tidak nanti ni na bo. Kau mana kan jero? Tambah tak ubat nane, dekat rumari, macam lu ya bama. Tambah tak sura kat kenapa ya deh? Tawara menyabu mo. Tawara tini na bade le. Ubat nana, tambah tak kenapa nanti ni na. Simi no. Ado tambah dah ye, acu ani dia punyur dekat rumah, kenali tini ni, hola. Kalau le suruh jem punyur dekat rumari, huni ma, sabi malah deh le. Yesus mubian ni dek, zam zanya ni dek boleh dicah, tadi lah nama sah tadi. Punyero mahzir matua payabu dek, ihan aji, hana, si mnyaji ni dek wah, dawai pi dek kuih yang jauh si dek ni, sekarang ni punyero jauh vali me, kuih ni doro zangaza gaman ni nyali me, dek nama sah punyero biogen ano, kuih ni doro zangaza vale le, agaman ni nyame jora. Toro zangazare kuin toja agama ni nyani mere siaga sumara. Sumara no? Ho ponji rohma mahasiri toa babi piyaburo kuinga toja pang pang siaroji pang lujene so pang utkari zane toa yulak kala cece zane teguri ne tekari pang ni piyalak. Amyo myo lo ni to. Di zane ni shu mu biya ni rayo. Padadi le so. Tamata tadi. Padadi le? Tamata ya tadi ne. Wubat nama babu no? Eri do, tadi tadi zaman bidua ni do, tadi leja leja oh, dijegani ani bidu, zaman kuni dia, amio tu mili dia, tercium dia jo, jo ni zaman kuni dia, puni lo dosa bawa bob ya, dosa dalam dah ni, tua tu belau be belu be ni ani belu be sah, tercium dia jo jo ni bawa ka, ijan ni dia no, puni lo komuni banci ni solusi ni maya ni amaya, umat tercium dia jo jo ni, aduh deh liramu cunai mu, belau ni kuala ilah sura no. Aja mulu mesin dekat rumah ini deh si rumah buah bula. Tapi mempunyai alun si deh yoga dia. Abu ne ni makuk sejana deh tena. Tapi kerja abu deh no. Abu ne ni deh halu gua sejana deh tena wa. Tapi tega tega ni langgalap jizung la tega lirau macam ni bu. Tuh tu dong damnya tuh tu tercengli di tuh tuh ne bu no. Kita baru, hala. Eh tu tercengli di jauh ne. Huma pangku ini surok. Ku ini kau ni zaman no dekat rumah nane tuh ajar. Panjara. Tiada makan apa risa mau baca tonton apa risa tak risa obat itu ada wenyana tengen tengen ini pada pada bisia urana Bali doga taya hora era. Pak Bali doga sudah agama yudi biadwara. Dengan bahawa kau yang huma huwa tercih atau menjauh lah. Nama jauh le, nama jale sa jara biajar le. Na na sudah kau yau atau sudah kau yau. Eri, yang nak kita lihat dari korang, ha, nama cakap ni, ha, tercium tu, memang bula, benya, mana dapat ni le?
Kay, the chin, Ali, Nara, my challenge, okay, going along down my tongue, Kadwara Mubula, with an eye, going by your dolly. Kanzani, I be the Karamari, with an ali, at Nanjalu, by your dolly. Kanzara Mubula, Kakuin Jam Yonida, Kunama Simuno, Kadumi Kojang, go beyond Puno de Karamari, at Nanja, in Makanaya Bula. Mabioro Babu Kaligala, and if she must do Mabio, Palo Kanzara Kojang go did it. Sendaji, no? ตะกาจิเดตะกามาจิเดเตี่ยวๆอตันจ้ะတော့ဘယ်လိုနေတော့ဒါရှော့ပြောလို့မရဘူးလင်းလို့လည်းမရဘူးလေမခံစားရင်ဒီအချိန်นี่ပဲရောက်มาတော့သဘောပြောပြတာเนาะဘယ်လောက်ခံစားလို့အရှင်ပြဟောဒီဖုန်းကြောင့်စီးကြီးသလိုတောင်ပြောမှာတင်းနေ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 ဟဟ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 ဟ
မတွေတွားပြီးတော့မတွေ့ဘူးလားဝေဒနာပစ္စယကိုရင်ခင်သွားပြီခင်သွားပြီအတန်ရှင်ဘာဖြစ်လဲခင်သွားတော့အဲ့အတန်ကမကြားရမနေနိုင်တာကဥပါဒံအဲ့ဒီတော့မှအတန်ပန်းရှင်ကိုခင်တော့မမြင်ရမနေနိုင်မတွေ့ရမနေနိုင်တာဘာတယ်လဲကာမဘဝပစ္စယကိုရင်ဇန်လျှော့သွားပြီဒီလိုပြီးတော့နောက်ဆုံးတော့ကိုရင်တခါတည်းမှအိမ်အောင်ကြသွားရောအိမ်အောင်ကြတော့ကိုရင်ဆိုတော့ဟိုမှာအိမ်အောင်ကြတော့ဘာရှာကြည့်တော့ပြီးရကန်းရကျူရတာကိုဗျကြည့်နော်အိမ်အောင်သားကြတော့ရကန်းရကျူရတော့စောစောတော့ကောင်းကင်သွားတာကိုရင်ဘာဖြစ်သွားလဲဒါကြောင့်မလို့ဟုတ်လားကိုရင်တော်တော်ဇန်ကစားအကမ်းမှနေညပြီးတော့ကိုသူကရကားမတွေကိုအိမ်အောင်ကြသွားပြီဒါမှမကန်းသေးဘူးအဲ့ဒီတော့မှအမျိုးသမီးကထမင်းသွားပို့ရဟိုကသူကရကန်းရတနေ့ကြထမင်းပို့တာနောက်ကြတဲ့ကြောင်ဒေါသဖြစ်ပြီးတော့ရက်ပေါက်နဲ့ပြက်လိုက်တာတကားနဲ့မျက်စီမှနဲ့အကမ်းဖြစ်သွားကဲကျူတော့ကကြည့်အကမ်းမှယောက်ျားဖြစ်သွားတာဟုတ်ကမြင်လို့မြင်လို့ဆရာကနေဆုံးမတာနော်တောင်းကိုရင်လေးတော်တော်ဇံကစားပါတယ်လေအကမ်းမှနေညားတယ်ဆိုကိုရင်အော်ဒီတော့မှမြဲ့ရတယ်ငါဆရာဆုံးမတာမှားလိုက်တာခုမှခုမှခုမှတွေ့တယ်နော်အဲဆိုလို့ချင်းတာကအဲ့ဒါဘာနဲ့ကျင်းနိုင်နေလို့လဲတမထနဲ့ဘာနဲ့ကျင်းနိုင်နေလို့လဲအဲ့တော့ဘုန်းတော်တရားတော်မတွေလည်းပဲဒါနမကောင်းဘူးမပြောဘူးသီလမကောင်းဘူးပြောတမထမကောင်းဘူးပြောသို့တော့မကျင်းနိုင်တယ်တော့ပြောတယ်နော်ရှင်းရှင်းလားဘုဖုန်ကြီးကျေးဇူးဆက်နေတာကဒါနမပြုတ်နဲ့လို့ပါရဲ့လားသီလမဆောက်တည်နဲ့လို့ပါရဲ့လားတမထမပွားနဲ့လို့ပါရဲ့လားဒါနသီလတမထကကျေးဇူးရှင်ကြီးတွေမပြင်ခမာကောင်းပါဘူးသူတို့ကျေးဇူးကြောင့်ယနေ့ဘုန်းကြီးတို့ဒီလိုတရားတွေနားနိုင်နေဒီလိုတရားတွေအထောက်နိုင်နေသူတို့ကျေးဇူးနော်သို့တော်လည်းဘုန်းတော်တရားတော်မှာဒါနသီလကပို့နိုင်တာဒီတခြားဒီပို့နိုင်တာမဟုတ်ဘူးဟောဇရာမရဏအထိပဲပို့နိုင်တာဘယ်ဒီပို့တာလဲဘာကြောင့်လဲဘုန်းကြီးတို့ကံမင်းကိုရှင်းတဲ့ခါကျပုံညာပိသင်္ခါရပစ္စယတခြားဝิญဉ်လားသုခတိဝิญဉ်လားအတိလွတ်ပလားဩသုခမြပို့တာဇရာမရဏအောက်ထိပဲပို့ဇရာမရဏကြောင့်မပို့နိုင်ဘူးကဲလို့အာနိသာပိသင်္ခါရပစ္စယကိုနဇံမို့ဘူးလားအာနိသာပိသင်္ခါရပစ္စယဓမ္မဝิญဉ်ဒီဘဝမှာလည်းမြေရှို့မိုးပြန်လို့ဇံတွေရတဲ့ပိန်လည်းပဲဒီဇံနဲ့ပိန်လည်းဓမ္မဖြစ်မှာပေါ့နော်ဓမ္မဖြစ်တော်လည်းပဲတခြားနဲ့ရင်ဆိုင်ရမလားဇရာမရဏရင်ဆိုင်ရမလားဒီလိုဆိုရင်ဒါနာတရားကလည်းပဲဒကာဓမ္မတွေအိုနာတဲ့လွတ်အောင်မပို့နိုင်ဘူးသီလတရားကလည်းအိုနာတဲ့လွတ်အောင်မပို့နိုင်ဘူးတမထာတရားကလည်းအိုနာတဲ့လွတ်အောင်မပို့နိုင်ဘူးမကောင်းပြောတာလားလွတ်အောင်မပို့နိုင်တာလားဒီလိုဘုန်းတော်ဒကာဓမ္မတွေမလုံနဲ့လို့ပြောတာလားမကျင်နဲ့လို့ပြောတာလားမလုံနဲ့ဆိုရင်အဲ့ဒါသာသနာကိုစော်ကားတယ်ဖယားစော်ကားသလိုဖြစ်မှာပေါ့ဒါနာသီလတမထာကကျေးဇူးရှင်ကြီးတွေလို့ဘုန်းကြီးတို့ဓာတ်သဘောပေါက်မယ်နော်ဒါကြောင့်လေဒီသောဘုရားကြီးကကိုဒါနာကြောင့်လာရလူရကိုသီလကြောင့်ဤမြခုကြသူတို့ကျေးဇူးမေဘူးဘဲခမယင်စီအပြည့်နေတော့မှာတဲ့ဒါနသီလတမထကြောင့်ဒီလိုဘုရားကိုရလာတာဆိုတော့ကျေးဇူးရှင်ကြီးတွေဒီလိုဘုရားကိုရလို့ဒါလေးနဲ့ကျင်နေပြီတော့နေကာမဘုရားပစ္စယဇာတိပစ္စယဒီဘုရားရောက်လို့ဒီလိုလေးနဲ့ကံလေးနဲ့ကျေးတိုင်းဖုန်းတို့တရားမှာတခြားသူနဲ့တွေ့မလားအသေးသူနဲ့တွေ့မလားအဲ့ဒါပရိစ္ဆေသုံးပါးကဉာဏ်စကန်းနေဉာဏ်စကန်းနေရှင်းပြီနော်ဒီလိုပြန်ကိုနဲ့ကဆောင်ဖို့ကလေးဘုန်းကြီးလည်းစမိလိုက်တယ်သူတွေတော့ဟာလည်းကန်ဒါလေးလက်ဆောင်ပေးလိုက်အောင်နော်ကဲလိုက်ဆိုလဲကိုဒါနာကြောင့်လာရလူရောကိုသီလကြောင့်ဣမြခုကြသူတို့ကျေးဇူးမေဘူးဘဲခံမဲရင်စီအပြည့်နေတော့မှာကိုဒါနာကြောင့်လာရလူရောကိုယ်သီလကြောင့်ဣမြခုကြာသူတို့ကျေးဇူးမေဘူးဘေခမေယင်စီ
Abi Niroma. Erjang ku dana ku dila jang puni lo diwa dilo yara no. Jangan zaman awi daga puni lo yara la ku dana dila jang la. Kajang lujin tu role berjubin dua la. Era di cakwara la ajang kwara la. Ajang lagi do jangan zaman awi daga ku dana burung mero tu dala dana dila tu dala. Era ka kamat rata mari dinya aciga. Era pai malah puni lo dekar mari si si telu yama no. Hello, so okay. Dana di la di judong kulu. Hala, di hari, hala. Tambah hari boleh kan? Segeri ni, ho. Tambah di lesi lah yo. Tambah di doja. Tambah di ambasan hari sore lain. Tambah di sima. Yang nak kahai zawaru yogi rumi meno. Tunggu hulu tambah di upera baik lah. Tambah tau upera baik lah. Tu jadi tu jang punu sekarang segeri ni ni nombor. Segeri ni ni sura kajar oma. Ho. Yang nak kahai zawaru rumi mano. Tamari mesti hutai mana tuan ni mama. Umur masih jauh so, punya tu tamari apa dia umur ni jero bosin apa. Guru punya diari, hari yoga diari, file dek ada ni ada mah. Kali nyai mana bula? Eh itu kau dah lihat aku dekat di masa nyai, biro nyai, biro dekat ni sini ro. Naukan ni biro bahasa macam ni. Dekat mana tu kupu jadang mati bama. Kau dah ni aku suni rau dia. Akelu yoga itu enya. Senai desa, alu telo kalu ni biro ni cengkamu suye. Hoga ni biro tak kupu jaga ramat biro tane. Enyang ni dekang hoga ni kupu jaga ramat dahulu lang tuan ini. Poni lo dekat dia tu dah buku dia. Tamari ya dani, maya dani. Adi jaga li dari tane no. Tamari ya ni ye, bahasa ni ni biasa nama sihu. Maya ni le bahasa ni biasa nama sihu. Tamari ya desa, maya desa, ya desa, maya desa. Siapa cengma? Enyang kupu jaga ramat dahulu lang tuan ada aku. No, dah kali je jadi. Lepas ni, dilom itu langsung ada surat kat. Tercari macam seni ni aji lu. Habis ni, kau cuma punya urut kat mana hoyau dia, hoyan dia, hobiau dia tu. Suni dah kajar lo, tahu no nama jawab bo. Seni ni kama ini orang jadi ada no aji aji macam jawab la. Eri seni ni ada bahan itu tu, tamadi ni dulu deh. Bahan itu le, eri tamadi kat, tamatah tamadi no, apa tamadi le? Tamatah tamadi de, agau no ma, yang nak kena dia, cinta ada di bumi ma bo. Cinta ada di mana itu, yang nak kena di mana itu, yang nak kena di mana itu bodi lah, mana itu bodi lah. Terus ni, mana itu mana ini, tercanya lah, ubat nanya lah. Eh itu mana mana itu mana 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 jero, di itu mana ubat nanya, tamari dia lah. So tu kata mata tamari, kuaga, ubat nanya tamari, no, tamari mana itu, tamata ucikan tamari kat, temu, ubat nanya ucikan tamari kat, temu. Wibadana aku tamat ya si dek tamari mah yogi lo kaimera tamatah tamari lo ni kena koin lupa tuan ini no tak ubah masang horaban no elu so info lo dekaran mami aga wibadana acikan u cedup jibo suro ku bau nali amale kana ku nali am bau nali amale kekam elu so kujuma puni lo kana ka benepa jodoh mah rubek kana urene kana tenye kana tengkare kana wujane kana Kami elu soye, rubah kahana aku puni lo nali ya ramai no, rubah kahana aku dini sini aja awam, rubah tu nasi udah bogor ini. Yau boye, yau suami, nam boye, kami rubah kahana soda aku puni lo ni sini si balungu lila tan, nama lila gua rupio lumi aro. Todo lewe puni lo buta yau lewa ro nali bulu re no, rubah tu nasi udah bogor ini yau buta yau bener bal eh, oh, di mak konye lo, rubah tu nasi Atau deh yoga bahama madi nam bahama madi supaya lo kima bau no, si mino, elo yoga serabelu kau deh nam serabelu yoga belu panjang tu mian, nau tu kita kalau tu kuga, wibadana sura yoga di kena cia me deh di dalam lima lesa mau, wibadana yoga di kena sura kat longya tanah puan nama piang mian me, longya tanah puan nama piang, umat siapa tu dia atau ni deh. Tu deh ni agan ni, oh tuji tu ini bi, tahu pada nasi lumi aku. Tu tu ini dia aku bi. Tu tu ya malah, tabol tu ya malah. Tabol itu ya malah, tu ku piang ni ame no. Oh siapa tu ni ni aku tu piang amala mana li? Kami si ni ame no tu li. Niannya si ni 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 kaya tercari ya malah, pau piang nadi am. Pau piang nak kana apa? Ube kana, pau piang nak kana apa? Elu elu rumah kanau tapi lo puni lo tu yau kaya rumah, dah kaya rumah, dah kaya lagi macam tu je, yau bener baca mana? Nasi siapa? Tukar nasi siapa lo mesti mu? Yau itu tu niya makar lewat niya, bener baca ni?
Lebahu puni lo saru biro buta yo lebahu biro barai. Mana balai? Aci kan buta yo lebah sura petawi tezo wayo abon. Ero sulai yau jamin bapuk tadua piao buta yo lebahu miam. Buta yo lebahu miam techam nyala jogu nyala. Jogu miene nyaga aci kan bo puni lo tiada kane tuan audanda nyamasi dide. Jogu mione audanda nyamasi uma. Ero jogu cile deka jero jogu tabo di techam nyala pau biana miamala. เขาเนี่ยพ่อเป็นดาวกันลุยยาบ้างเปล่าลุยยาบ้างกันลุไม่ยาเปล่าลุไม่ยาเด็ดทบดียาบุมีเอาชัวร์รู้ไหมเจ้าวิปัสสนาสุดาอาเจมเข็ดที่เขาบาร์เรียกอีกรู้วิปัสสนาสุดาไอ้รู้เจนากันรวยเลยวิปัสสนาลีทำไมสายเลยเจนลุยยาเลยยี่ห้อตัวเองเลยเจนลุยยาเลยตัวเองไลน์เลยเจนลุยยาเลยดูดูเอริเส้นที่ยาวตีบุตรนั่นยี่จีเด้อเนาะถือว่าตีบุตรสุดาเช้าบ่มุดีราลาเช้าบ่มุดีรามา ไปไปไหนไหนกากันนั่นน่ะเที่ยวที่พี่ว่าห้องนี้เนี่ยเสียเนี่ยตัวเองพี่มีรู้ไอ้คนเดียบีรู้มีอะไรสอบยาหัวตัวน่ะใช่ไหมเนาะแกเอารู้จะพูดอะไรกับเราดีฮอร์รี่เหี้ยกูจะคุยเจ้าเนาะเหี้ยกูบาลูมาเลยที่รู้ส่วนยังอารมณ์น่าเลยเนาะบัตเทวีเตโซวายโยอาโบแค่เป็นบาลเลยเอร่าพูดอยู่บาลีรู้อยู่แล้วมีมารู้บัตเทวีสุรากันยีบัตเทวีสุรากันอาโบสุรากันยีอาโบสุรากัน ยีโนวายโยสุรากาลีติโดสุรากามีเป็นยังไงปัทวีกามีอาวายโยกาอาโบกายีวายโยกาลีติโดกามีถ้าจะเอาคนมีเยลีมีพงศ์รู้ดีลูกต้องโยนี่จ้าระบ่เนาะไปเลยเพื่อมาชีได้เลยเพื่อจะกับเยอะกูมาชีได้เป็นยาชีเลยสบายดีอามาไม่ได้กูฮ่อ เบียมามาตีบุษราอุปนุมหูตีบุเนาะแต่ข้าเนี่ยมาตั้งมีดอกกุมารเนี่ยเนี่ยมามีเนี่ยไม่บุเนาะเอริลุมยิ้มโอ้สุราดิวสาวมาตีลุมยาบุเนาะเอริลูกเอามีสามยากันอีกเชียร์จีนถ้าเป็นบาสีอ่ะเอร่ากับอับโยอับโยเอร่ากับตบโอมีเอาจีอ่ะไหมเนาะทุกส่วนเองดัลีบาดีขนาดเดมาสีเดบ่ขนาดบาสีเดดัลีบาปุ่นยูดักคุยจีอ่ะไหม พอรู้จักว่ามันเลยสุดโลกข้านักกูมาจีนปัทวียูอาโบยูวายโยยูตีโจยูยูเป็นนั่นบ้าเลยลีบะบูดายูลีบะลูกเข้ามาเลยไอ้ที่ยูลีบะอุจิเด็กมาเก่งลูกเดือดลูกไม่ยาบุเนาะยูสิดีเก่งลูกเดือดลูกยาบะมันที่มาจีเก่งลูกยาเลยที่เล็กกูเก่งลูกยาเลยที่เล็กกูเก่งลูกยาเลยที่เราโยสระเป็นดีมาทำยามถ้าก็โยสระก็จะเกิดมาหมาบ้าว ทุกอย่างแก้มยิ่งยุบวิบากาวยุบไปยุบเลยแก้มยิ่งยุบวิบากาวยุบแก้มยิ่งวิบากาวยุบสุดาฮะตัวนั่งวิบากาวไปบ้าลุยยับอดูบ้าไปชุลุยยับเป็นมรณะโน้ตที่บ้าวนักธรรมะชุลุยยับหุบปัตนาชุลุมยาบ้าวถ้าที่จีจีวันนี้เนาะอะไรส่วนยังกูพูดอยู่กูเล็กกันเดียร์เดียวที่บ้าอยู่เลย วิบากาวยกเทนี้เป็นการมีโยกอเมริกาเนี่ยเนสีเนี่ยมีเนี่ยโยกก็เข้าวันเลยที่โยกก็นั่งวิบากาวลุยยาบาร์เลยโยกก็ตัดดิวเนาะนั่งวิบากาวลุยยาบาร์เลยอาตุบากาวลุยยาบาร์เลยมรณะโน้ตที่บ่าวนักกรรมฐานสิบยานลุยยาบาร์เลยที่โยกี้อ่ะเนาะวิบากาวน่ะอาตุลุไม่ยาบุพาวลุเลยสุดโลกการมีโยกหมดลุพาวลุเลยไอ้รู้ส่วนการมีโยกกูพูดอยู่ว่าเปรูไม่ยาบุเนาะการมีโยกกูจีน เพราะว่าข้างข้าเฉลี่ยสุดแล้วปีนี้ดีเปล่าด้วยเนาะข้างนี้ข้าเรียนเฉลี่ยเลยเดี๋ยวสุดแล้วก็พูดอยู่ด้วยกับปีนี้ดีอะไรเข้ามาเลยทางวิปัสสนาสุดาอาจารย์มาเกะอธิคเดชแล้วกูปีนี้จะเอาอย่างไรปีนี้กูจะขัดทัดไม่เอาไหมทั้งปีนี้ก็จะดีนี่ดีนี่ไม่เอาทั้งปีนี้เช่นนี้เราพูดอยู่ดีไม่เอาไหมโอ้เพราะว่าวิปัสสนาดีปีนี้มันชัวร์ปะเดี๋ยวมันชัวร์ละเพราะว่าข้างข้าเฉลี่ยตรงนั้นเราบอกว่ากูจะทำอะไรตรงนั้นไม่ได
be ha, lemba be, lenyo be, lekle be, letyo be, letnama suraga. Kinya tara mubula. Era punyi do, nyema lu kora li, nyema huara ne kora, nyema ga lemba surata kora. Ingli jaro madi do, kala jaro madi do, diyo jaro madi do. Kecuali mewa era dia. Kum nyema lu mewa dalen dia, di kisa no, era ga bariale. Kinya dia ga kulu mewa ne kuda mina mana huda mina mana mana obule. Tapi jinnya kau ni. Panama jaro di dalam jinnya mana hutan jinnya benih apa sih mana ni raka barai le? Panama
Tiada nebang gua tuan yang buat pun udah karama di tiangnya ya malah permata yang ya. Tiada tapi ni apa yang jalan gua masuk jawab tu. Nama dia nama dia mimu korawi, ya, no? Nama dia mimu siula. Tapi apa yang jalan dia siapa? Gua masuk jawab tu. Nama dia nama medharali. Di ni amat tu nama ni tu huni aja lo. Tu nama ni tu siapa? Tekar kaca lo puni lo hala puni lo dengan siapa yang hore segelung ni lo mami. Bahole lo suruh guna. Tiada hatu ni ane tu mana sura jango. Poni lo, ni mana ngamahu lola iya bicara, jango tu unik tau ni lo. Ia kah itu asuh beri, nengan wasi nengan ibu. Hei di mata mungsi lalu mulai je. Oh jua tu apa si le sura, tak kari dia, tenar mau ni lah. Tapi mungsi le sura, dia sana sura sabi orang tua biar. Oh, tu macam kah ni banyak bawali. Turuk ada tu sabi orang bawa le, tu dah ohara ohara. Tiada korang, nama tiada pun, no. Ada kupunyo dekat mana itu aja. Dah agak turu lumbi, turu tanya ni ni mana alit. Cepat tanya aja ro, aisyah kalau mana la. Era kap tiada sura kapunyo, tungyung me tungna. Oh, dekat nalung tu lumbi aku pun, no. Kulebe kau ni kari ciri le de sura kata muat tiada pun. Korang nama tiada beli. Alu soh ini tiada sura hubatan asih lumbi apa bu? Ya apa mana? Kami le hubatan asih lumbi apa mana? Cepat jangan lap tiada mulu la. Le masih lumbi apa? Kah kong kah sulu ya lah, apa sulu? Era tiada aku tu bodi ali mati bini le pun ubat dengan suara kedua biasa, dan ubat dengan suara ka aje macam adik kiri le tiba dah gugur hari ini agak dirotah tiada banyak nak buat sih macam tu, aku pun jero, jago suin lomba lomba dengan buan yang mesti bodi ali ni yang suam, elu suruh pun ulu balu amli ni suap dia kata, lomgar ini bawa nafas gaya cakap juga ni hoga lah no. Jauh gugur, dalih bagus, jin puniru. Kadai bagus, lomnya tanah buan itu terbalik ni yang dia ame suruh. Kena petui suruh badal le, ni, no, aboga, ye, wajoga, le, tizoga, mi, tapi no, siapa yang balik? Kau puniru dekade mari, kau dia hone ni dekade dalih bagus ni ni ane lu. Tak kau dan ni ni ane puniru tuwe doang apa? Kau ni wajo, wajo le bo. Wajah kan dah ni sejam paling mana cuaca dua macam mula. Aku yoga tu cai ni tu, tapi wajah ni dia bank ni dia le dua macam mula. Tapi aku cuaca dua apa no? Elu tu jadi aku dia hot dia na ni dia dia cai ni dia cemana ni tu daliba ni ni lu bo. Eri daliba kat permasi. Tilo tu jadi punya di karam ni beluat dah mal. Eri daliba dah mal. Betul tu. Abi alu mata puno. Tiba uang dua ni pokok dah pokok na betul dah lejar. Ya guru meja perini bahasa nali, cuma dua orang ane sura, abori mabula. Senarai boleh guru meja jilat karma dia lah, wap nyawa biaga lah, wenori lalu. Senarai boleh dia kat dua orang anlu, abor dari pahjana. Siapa lah? Edo, karena si dia pegu dia ngu, ada kat, mata bula. Jilu sini, dia tua dia pegu dia betul tak dah. Jaliba tak, lomi. Eh, jaliba kuda deh lusa, mesti la, yang dulu lah. Lomi, eh jaliba bermasih deh. Kuda bermasih deh, kanada bermasih dah, no. Jilu so ini punyur di karma di. Kuku tak mesti yang dulu ni niara, lu dahli ni long tuan tahu lu deh no. Mesti ni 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 dah la, yang dulu ni niara la. Kuda mesti lu abg mahu buhoi kanada yang ni dah. Si mino, jilu so punyur di karma di. Kuku ni long yang tuan dah mati sahaja no. Mesti ni ni ada lah, yang dulu ni ni ada. Kau yogi dari yang dulu sih ni deh. Kau tak mesti yang dua, kan ada yang ni deh li. Siapa siapa lah? Jadi lo dah lihat sekali selalu pun umum vali lo, jadi sabi asyik. Jadi dan kau tak mesti luar dia juga, kau cahne yang ni bi dinya lo, dia jawab tu tak dong, suja pasu. Kau lepas tak kah lo mesti, kau pun udah kah ramai senjaji dinya ibu bapa. Jadi lo ibu bapa lah. Kota mereka kau mahu ni bi, China yang ni bi, no? Acheh mula kau dinya, ibu orang tak dong. So yang puni lo belum mah ini mah mau dong. Kota mereka China yang ni lah, no? Takkan lebih mau bula. Aku puni lo dekat rumah dia, dekat lebih caja ni, cilai dia kaje. Kota mereka liau kau beteh yang. China mah yang ni lah, tau mah mah ini mah so yang, kanada yang tahu tu yang, jauh itu ini mah mah. Lepas aku rasa ini mabiar rau di sini. Kau rasa gua mah ikang sah kau.
ไอ้กองซ่าก็ตัวปุณณยะตังการีนี่ชี้เสียจั่วได้ล่ะอ๋อกูที่มาชี้ได้อืมเตียถูได้กูยกีดิเปลี่ยนอีหนอปองญีนี้ดิเฉิงนี้ดิเปลี่ยนค่ายกองมาละไม่ดีวุโลพอสอปองญีนี้ตู้นี่ละไม่ดีวุโลก็มาทั้งปงสุราก็ตะแกรู้ว่าตะคาอายุเมียนๆจะเอาตัวมาเลยถ้าพุ่นนี่รู้ยกีดิอายุเมียนๆไม่จะเอาผิดเลยอริยะบ่เมียนี่ล่ะเมียนี่ล่ะหละอ่ะสรุปจริงๆน่ะก็เนาะอะกูน่ะเปียดะกูตั้นไปยังอยู่อะกูเบยอกนี่ล่ะแหละ ขนาดได้ยောက်နေတယ်ဆိုတော့တရားဓမ္မတွေတကယ်စဉ်းစားညအိမ်မပြောလာဘူးเนาะတောင်ဖျားဆက်ရှိတယ်အဲ့ဒီတော့ဒီလိုတော့ကောင်းပြီတဲပြီးတော့အိတ်ချိန်မရှိလာဘူးတောင်းလျှောက်အလုံးလုံးနေတာเนาะတောင်းလျှောက်လုံးနေတာတို့ပြင်ရန်သူပဲရောက်နေလို့လေတိတော့ဘုန်းကြီးအပါဝင်ဘုန်းကြီးတို့ယောဂီများကတော့ရန်သူရောက်နေတော့မသိကြအောင်ဆောင်နောက်ခိုင်းအိတ်နေတာများတယ်ဗျာဟုတ်မလားဘယ်လိုဘူးမလိုဘူးเนาะအဲ့လို့ဆိုသတ
ောင်းသရောဖျားကြီးများကရန်သူဝိုင်းထားထိုးရောက်ကြကပြေးသွားဖို့ဟာလမ်းပေါက်သားလည်းပြေးမထွေလမ်းတွေမဟုတ်ပေတဲ့ခြေသူများလိုက်တဲ့ဆုံးမစကားတွေနော်ရန်သူဝိုင်းထားထိုးရောက်ကြကပြေးသွားဖို့ဟာလမ်းပေါက်သားလည်းပြေးမထွေလမ်းတွေမဟုတ်ပေကိုတောင်ဝန်နဲ့ကိုပြေးရမှာတဲ့တကားတော်မှာလေအဲ့တော့ရန်သူဝိုင်းထားမှန်သိရင်ဒီတိုင်းအသေးခံမလားပြေးရမလားပြေးပေါက်ပေးထားပြီနော်ဧကာယံတော်အယံဘိတ်ခွေမေခောမြတ်စွာဘုရားဒီလမ်းကပြေးကြတဲ့မပြေးဘဲတခါတော့ဒီတိုင်းခိုင်ကိုလောက်ညံ့တယ်လို့ညံ့တယ်လို့ရှိမှာမဟုတ်ဘူးနော်အဲ့ဒီလိုတသက်လုံးတသက်များလုံးကဒီလိုအညံ့ခံခဲ့ရတဲ့ဘုန်းတော်တခါတော့ဒီတခြားနေရင်ဆိုင်ခဲ့ရတာလားအသေးနဲ့ရင်ဆိုင်ခဲ့ရလားအခုတော့မသေးကျင်တော့ဘူးဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲပြေးရမယ်ပြေးတယ်ဆိုတော့တခြားလူအောင်မလားတရားလူအောင်မလားဝိပဿနာအလုပ်လုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကပြေးတယ်လူတွေဗျဝိပဿနာအလုပ်မလုပ်ဘဲနဲ့တနေ့လေစာရင်နေဝေချမ်းမိုင်းသာယသမီးစေဝါးလူမှုနေတဲ့နေပုဂ္ဂိုလ်တွေအသေးခံမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေလို့နားလည်ရမယ်နော်အဲ့ဆိုရင်နေဘုန်းတော်တရားတွေကပြည့်တဲ့ထဲမပါဘူးလားနောက်မကြည့်နဲ့လွတ်အောင်ပြည့်ရမယ်လွတ်အောင်ပြည့်ရမယ်နော်အဲ့လွတ်အောင်ပြည့်ဖို့ဆိုတော့တခြားလုပ်ထားလားတရားလုပ်ရမှာလားအဲ့တရားလုပ်ဖို့ကဟောဒီမှာကြည့်ရုပ်ကိုဖုံးကြည့်တော့သေးသေးချာချာတေကိုခွဲလိုက်တခါကျတော့ဓာတ်ဘယ်နှပါရှိဓာတ်လေးပါရှိတယ်ဆိုတော့ဗါတယ်လဲပထဝီရဲ့ဝါရောရဲ့အာဘောကြိုက်တယ်လို့ပြောဓာတ်လေးပါပဲရှိတယ်ဟုတ်ပြီပထဝီဆိုတော့ဗါတယ်လဲမြေမြေဆိုတော့ဘုန်းကြီးတို့တေကိုခွဲကြအောင်ဘာလို့တော့လုံးရတဏ္ဍပွန်ဝနမိကဏခြေတော့မယ်နော်နှုတ်မို့ရင်ဝိပဿနာရှိရင်ကဏတုံးကြီးဖြစ်နေဥပဒနာမဖြစ်ဘူးနော်အဲ့တော့ကဏခြေဖို့ဆိုတော့မြေဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတာကမြေကိုဘုန်းကြီးတို့တေကိုခွဲလိုက်တဲ့ခါမှာတဲ့အခုမော်တော်ကားတွေသွားနေတဲ့ဒီဓမ္မယုံကြီးတဲ့မှာဟောဖုံဖုံတွေကိုအများကြီးရှိတယ်လေအဲ့ဒီဖုံဖုံလေးဒီပါဠိလိုပါတယ်လေပထဝီမြန်မာလိုရောမြေဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒီမြေဆိုတဲ့ပထဝီဆိုတဲ့မြေလေးတွေဟာတပြည့်စည်တဲ့ညနေချိန်ပြမသိရင်ဘုန်းကြီးတို့ဖုံနေအများကြီးမဖြစ်ဘူးလားခုနေပြုံးလို့မမြင်ဘူးပေါ့နော်အမှန်တန်သေးလို့တပြည့်စည်တဲ့လေဖုံကြီးဖြစ်မယ်အဲ့ဒီအသေးဆုံးလေးလူတွေသွားလို့မော်တော်ကားတွေသွားလို့ဖုံလေးကိုမြတ်စွာဘုရားကိုရမကြီးအဲ့ဒါရေချေလူမျိုးလို့ခေါ်တယ်တဲ့နာမပေးသွားပြီအဲ့မှတ်ရတာလွယ်ပြီနော်အဲ့ဒါကိုဗားတယ်လေရထေနုမြူတဲ့ရောက်ောက်တန်ထွက်သွားတဲ့နော်ရထေနုမြူနော်အဲ့ဒီအသေးသေးလေးကိုဘာခေါ်လဲရထေနုမြူတဲ့ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားဟောပြီအဲ့ဒီသေးသေးလေးဖုံလေးကိုတဲ့36စိတ်စိတ်လိုက်တဲ့ဒစိတ်ကတစ္ဆရိမြူလို့ခေါ်ပါတယ်ဒစိတ်ကိုဘာခေါ်လဲတစ္ဆရိမြူရဲ့ခေါ်တာဖုံဖုံလေးကရထေနုမြူ36စိတ်စိတ်ဒစိတ်ကိုတစ္ဆရိမြူဒါဗုဒ္ဓကမြင်ပြီးဟောထားတာနော်တိတိမျိုးကိုဘုန်းတော်တရားဓမ္မတွေကြည့်ဒီလိုမျက်စိနဲ့မြင်နိုင်ပါဦးမလားမမြင်ပါဘူးသိသွားပြီဒီတော့မှမြတ်စွာဘုရားကအဲ့ဒီတိတိမျိုးကိုထပ်ပြီးတော့36စိတ်စိတ်လိုက်ဆမ်းပါတဲ့ဒစိတ်ကအနုမျိုးတဲ့ဟောအနုမျိုးဆိုတော့နားလည်သွားပြီယနေ့ကဘာမှာအနုမျိုးတွေမခင်မစားဘူးလားဟောမလဲဘုန်းကြီးတို့ဟုတ်လားနဂါစကီလိုဟီရိုရှိမာတို့ချလိုက်တဲ့အနုမျိုးဟာလေဒုတိယကဘာစိတ်ကအဲ့ဒီအနုမျိုးဟာဒါကိုပြောတာတို့ဆိုရင်အဲ့ဒီအနုမျိုးကိုတရားဓမ္မတွေကြည့်လို့ရပါဦးမလားကြည့်လို့မရဘူး၊ကင်ကြီးရောမရဘူး၊ကြည့်လို့လည်းမရဘူး၊ကင်လို့လည်းမရဘူး၊သို့တော်မရှိဘူးလား။ရှိတယ်၊ရှိတယ်၊သိတယ်၊ကင်လို့လည်းမရဘူး၊ကြည့်လို့လည်းမမရဘူး၊သို့တော်ဘယ်နည်းနဲ့တကယ်တမ်းသိနေတာလဲဆိုတော့ဖောက်ပြန်တဲ့နည်းတွေသိနေတာ။အဲ့ဒီအမှုမျိုးတွေမဖောက်ပြန်လားဖောက်ပြန်လား။ဖောက်ပြန်လားမဖောက်ပြန်လဲသေလိုက်တဲ့လူတွေတကယ်တမ်းဒီတို့မြင်ဖောက်ပြန်တဲ့သဘောတည်းယုတ်လားနံလား။ခန္ဓာပေါ်လာပြီ။ယုတ်ကိုခန္ဓာဖွင့်သားမှာရူပခန္ဓာရုပ်ကိုခန္ဓာဖွဲ့တော့တို့ပြင်ဖို့မင်းတို့ရူပခန္ဓာကိုဘုန်းကြီးတို့ဘာသာပြန်တတ်တာဘယ်လိုပြန်လဲဖောက်ပြန်တဲ့သဘောတရားအစူတို့ပြင်အဲ့ဒီအနုမြူတိနန္တရားလားယုတ်တရားလားကိုင်လို့ရလားမရပါဘူး
Kalau mayatol lepas tu mah berdebosi. Wibadana syurah bagu di pahubian aku mienma yoko mienan Daji miene lo yoko miene biolu jawam lah Toto diyo di cahyo lah wibagau yoko lah Wibadana syurah bagu wibagau yoko mienma lah Parama yoko mienma lah Pahubian aku yoko mienma lah Baca omul punya wiju biutaka Pinja ting tepe tuwa pati di wibadana surah Pinja surah gongka chile surah pinja Pinja ku tupau jilai bintu hoparama ku mienma lah Pinja ku dinai jiyama lah tupau mienma lah Kau ni kahri ciri leh itu rapi ni dia bahade. Enak aku coba minat cium ni amala, bermain ni am. Bermain deh, jauh di cium ni amala, pau biasa jauh ni amala. Eri anu mui jang terlalu sur nale bino. Tiro ama, eri anu mui ko tong dene cawu di sini sama sur era bermain anu mui de, bawa li. Bermain anu mui de, no. Era punyu, uhi mui madua bi, mungkin uhi mui madua bi terdaya horo. Pada NASA buat punya rumah malam ni, lelai tu dok macam cek ni lah. NASA buat alur ini sekarang biar tu beramanu mudi, bihamatu ibu loh yang aru. Anu mudi rada lekhan, kerana beramanu mudi nanti ibu punya ni, ni orang buat kat ibu arah ni, kat ibu cah lah. Elok tu, yubai saya uji lelai kerjanya suap juga. Oh, longgar ni bau ni sangat aja. Jauh ni, hoger dia aga, ku mad sekarang mad di dia di ku ni bau ku dia orang si dia bau di anu mudi lara, yubu mudi lara. Pula kata tu ada asal dia hoger arah ni. Tiada mana anu mungkin, tunggu dan cakap ini sejajar ku baca le. Pada mana anu mungkin, belalu minu ya romle. Ada budak asoi dia hotara. Sabun dia, siap si dia hotara, no. Hobi jual sini, kau jual anu mungkin, benda mungkin kau lagi. Lain mungkin ada, no. Yogo kau jual, yogo dia kau ni lah, no. Ada pada mana tizari mungkin, naga rete anu mungkin. Hobi pada mana rete anu mungkin, naga tizari mungkin, naga anu mungkin, naga. Paramanu itu lenu kuala dah kainu jala, kainu le mayabu, biolu le mayabu, biolu le mayabu, dua dua papi ni masih ula, peni ni si, papi ni si deh. Dah jauh malu, rupa kena berita bosih, kita lo anu rombi rombian doa me. Eri doa ma, kene kat dia kere anu mugu, paraman anu mugu, tungguan ni caw segu, jadi dia pangai doa papi doa anu mugu. Eri anu mugu, tungguan ni caw segu, jadi saya kau tizari mugu. Tetapi ni juga tuan saya cakap sendiri bangun itu, retain ni mula, retain ni dalam kupon ni lo pomo ni bo. Elu hari zaman yang ni pomo ni susah ni, pomo ni macam siapa? Dia ni, no? Elu pomo ni gua susah dek kaji lo, ye terlalu sama jauh itu. Ni ane ni, ye ni ni lagi terlalu jenjau pomo ni macam siapa? Cakap apa? Pomo ni ye ku, pomo ni nama dia nama yang dah bi. Elu pomo ni gua dek jah tapi lo pomo ni lo. Anu long puti long jiro, tak kuat jila ye. Xiongdong jilo, nama kawin konya tu le. Eri Xiongdong jila ma, kena biar le. Ye ma bau la, ye ma bau la. Tapi di Xiongdong jin di, tak kuat la. Amnyaji suka la. Amnyaji suka le le dua. Tak kuat kelak le dijari ma. Lima si bula. Wajo coba long si le no. Eri le itu di Xiongdong jila ma puni lo deja nyane jila do. Ni le bade, ni le bade, ni le bade. Kau di sini ni bunyi bume, aje aje. Dama di sini ni jalu jamau. Pura di le tercana tizola. Ira le tizol huat, unat tizol, tidak tizol. Dang ira le mi, no? Pura le, tuhni pali loga. Ira jaro tidak tizol. Pura jaro. Kau di lo sopunu dekar mari. Senaji, eri sunungji ni mada benda basi. Tuh, kami ni ni kaji le sunungji. Padahal aku coba pinjat yang tuh itu, bateri tuh ibat nasulai. Sunungji sudah pinjat sahaja pinjat aku. Ni ni tuh cilai tuh, mada benda baru ya. Ibat nasulai, eri daliba aku coba niya mabya. Tuh, eri daliba di nanti ala, jauh dia lah. Jauh kat tadi aku, bah belu dia. Pau biar ni terbaru dia. Tuh, eh. Patu ia lewe belu pop yang ada tu, lah. Oh, mari ada bodi me, pio ada bodi me, nunya ada bodi me, skandian ada bodi me. Eh, patu ia pop yang ada mahu la. Dulu soye hari lekli gua dulu kanji nunya nama si bula. Nunya nadi ngadu ba jauja mih malah patu ida la. Ngaku mesti bu, ngaku mesti bu patu itu ni bino. Patu itu ada di cah itu la, yogo itu la. Si bino, eh itu patu itu le nunya nali pio dulu ke. Hari sengaja cila awak dekat rumah dia, ye itu bawa bau la.
ဖွေခဲစိတ်ကစီယုတ်တဲ့ရေတဘောဆိုတော့ဒီမှာလဲဖွေခဲ့တဲ့တဘောစီယုတ်တဲ့တဘောရေဒီလိုကင်လို့ရပြီမဲ့ဖွေခဲစီယုတ်တဲ့တဘောကင်လို့ရပါမလားညံမိုင်းမြေသွားပြီနော်တဲ့ရေကြည့်ပါလေတောင်းဝိပဿနာကအကျင့်မခဲ့အတိခဲ့တယ်ဆိုဟုတ်လားအဲ့လို့ဆိုရင်ဝါရောဒီအဘောဆိုတဲ့ရေဒီလဲပဲဖွေခဲစီယုတ်တဲ့တဘောတဘောကိုမြင်အောင်ကြည့်ပါတဘောကကင်လို့မရဘူးတို့ဆိုရင်ဒီရှင်လုံးကြီးတဲ
mudi yogi lo mati gula. Tercana dia adalah nyanyi dia adalah. Aduh, lu siapa di tercana lidah bola, lah. Tuhui suatu, tuala yang suatu, tuhui suatu. Ni tu lidah bola suraga. Ada suni de, tuhui de, lu siapa ni lembok. Wajoyo di no. Cilok ni lah ni dah di tercana sedia wajola. Tuhui sedia wajoh di dekarama tercana dia lah yudi lah. Kira kau mi, kau punya lo biang biang cung lah ini. Eri senong jin lema dapat nabasi. Eri lima gua miao nian nasi sama. Tuh ni senong ni gua dia kau lah yang dapat nabasi. Eri dari mana? Jauh jauh miba pokok terawah gua lah. Mau bu di Roma. Eri senong ni gua ubu masuk ya baru. Jauh jauh pung tena. Mai ma pung tena culai yang. Jauh jauh malay be senong ni suruh dapat nabah. Mima malay senong ni alu dah dapat nabah. Kalau di bongkar lihat orang mima bongkar lupa di bongkar jauh-jauh bongkar di bongkar jauh-jauh di mima mata luna di mata tu. Amiu-miu jombi jombi tu le. Acikan cilai tu. Pinya pinya ni le jauh-jauh mima jombi tu le. Panah bahasa boleh ciri jauh-jauh malay dapat napa? Mima malay dapat napa? Dari bahagum ni naga peramatanya jauh-jauh mima sura kapinya. No temu di tesa. Kuah peramatan tesa tesa napa kuil lade no? Temu di tesa ye. Paramatta Tisa, namuri Tisa ka jinyak. No? Hika paramatta kao jinyak ka paramatta Tisa. No? Elu so yin, namuri ne paramatta kwebi do miyemi so yin. Yogi do wibatana shura bogo ka paramatta ku shua de. Penyane shu. Paramatta ne nyane shu. Paramatta nyane shu de kajero. Kedro miyeng. Loka nyesi ne, ka nyesi ne jay kajero. Yaujaya mayma nyendo lewe. Nyamyesi ku tuinji la yin. Yaujaya dui mala daliba dui mala. Mereka tu malah daliba tu malah. Eri pada mata ni yang uya dua lu paling tuan ibu ku ni yang bi ni itu malah. Tetapi dia dua bi no. Wibatannya apa bau yang mesti dibu. Pada mata ni ali ya yang ada karma di ni jadi mula. Semula tu bi ku malah berdepan apa. Apa ini malah? Tadi mizan ini ya. Tu bi ay daliba dia karma di berbosi. Tolong ye, kau mah pahamian ni dah daliba di, kau ni le masain, kau ni le, mabai. Tolong ye, miba masih ni dah daliba di le, miba dua tu pahamian ni dah, tu ni le masain, tu ni le mabai. Kau dah mah kau mabai ye, kau miba kau bai mam. Kau seni miba tapi dah kau bai mam lah. Tadi ni mien ye kau bai mam lah. Mabai mulu mien ada di cham mien ada permam mien ada. Eh, era anda dah bai dua biji biru. Panembacaan yang guna dah, pahat tuan ye dicha, lekna bai nala, anda dah lekna bai nala. Anda dah lakukan apa yang dekat rumah ini? Nak hamperti bapa, matungu bapa le? Pelayan hari ini, pula dah loga ramai sejajar dengan nak hamperti atau kami rasa kena idam yang lama udah mansur aga. Ada ni yang dua raja biru. Pula dah loga ramai sura aja, hanya si dua raja no. Tapi lu dekat rumah ini, sendiri meludi bapa, meludi sura aga. Yang lu jodoh ni jarak no. Eri sendiri melayu diri lewe. Panama jangan ni ni yang dua ini, nalu tu lah ini yang mesti mula. Tengok dua ramo, dia ni pun lu dekat ramai tu aje ni, macam ini ni puno. Hello, umma, tadi ni apa sih, zani ni apa, tadi ni apa sih, miba apa, tak kumya pilih aje. Kau wenai rari ni, cara rari mesti bula. Tengok orang kuno saya lah. Masai mu kau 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 dah umma kau mabain kau masai ni so, kau dah bawa kau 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 sai kau bain lalu jawab. Erat cian ni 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 ala perempuan ni ni ala. Perempuan ni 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 apa? Oh, apa? Kena galak tu. Kalau mewi tirale tu jauh ni tu. Ambil kena le mewi tirale tu jauh ni tu. Kau kena le mewi tirale kau jauh ni tu. Tadi ni ni kena le mewi tirale tu jauh ni. Kau ni sayang lah. Macam saya nak aku ni lagi tu. Yang cahlo ni nala, dahin lo ni nala. Eh, dahin lo ni le tu pun udah kamera ni ni jadi lah. Eh, rajang piasa jadi hari rajang tu kau ni tu bawa balau ni ni lagi tu rajang tu aja. Tui di pun lo cium dia apa sih no. Di dia di milih punya dia tangga jenar tu mahu cinyuli. Di dia dia tak bawa lagi jenar tu mahu bubur cinyuli. Siapa no?
Edo, belau dia, kini dia bukulah nalung dia, punya dia kata macam segulir ni cium cium lepas, belau ni ni apa ni, no? Edo tiam ni, tiam ni, tiam ni, tengah ni, kerja mulu, demam itu rena, ini nanti sudah hari dia lalu, pada malam itu hari lalu, tadi caca itu bawa dua bisuin, jauh itu, ubat dengan sudah kamera, terus apa yang ada ni? Lepas ni, ni semua bi, sama kan ni siapa cium, ho, yang nari cium nari, kai nari, kai nari, ladi lah. Masih ulah, si dia boleh, no, malah ulah dia boleh. Lah do lewe, eri madi nyawa najis nak kaya dah kira di dechala pahyan itu boleh. Tapi, dua orang nara dua malah pahyan nara dua malah, kan nara dua malah pahyan nara dua malah. Umat ni nama Yahani, Yahana dua malah pahyan nara dua malah. Pahyan nadi badiale, yaudia, kanan ebio. Tuba kan aku ni, siapa baju itu ni, jadi jodoh mana? Rupa kanan aku nilai bisu dia, oh, pahyan ni dah. Kita itu yogi itu di sini ajar nilai no, no. Eri pahyan ni jadi bahkanal eh. Tahu bino? Pahyan ni dah bahkanal eh. Kita punya mimi no. Eri rupa kanan di berbosi. Pahyan ni rupa kanan di ngahu kela. Tercekli nalung tulai sama. Ngamu bino? Lekanya lah. Lemakan kuku punya mimi. Dia punya dua tenet dan tenet dah. Kuku punya mimi, wibis selalu dah. Ha, hau deh. Pahyan ni dah ngamu hubu pihat dua mewah. Siapa no? Elu tu pahyan ada ingat aku kela, ngadi pahyan aku kela, pahyan itu mana ngah bayar la, ngare mana pahyan apa bayar la, panece, yang mewe, pahyan ada ingat aku kela, ngadi pahyan aku kela, pahyan itu mana ngah bayar la, ngare mana pahyan apa bayar la, panece, dulu soye, yogi logu, rupa kanan ada boleh aligu, punyur, liti liti apa cukup bilai dah, panece. Eri leje di, ngam si bu no, ngan leje mabio bula. Tapi rupa kana bomba leje tu me soye, urine kana tengnya kana tengkar, kana gunya ne kana kana bana basi. Eri ngam bomba punyo, tak kujin tak kujin tak kujin piok doa me soye, ngan leli. Tengah di abane se piok dabo. Tengah di abane se piok bisu punu kah, ni maborok me no. Kuat tadra usirah katuhan itu, gupat na nyam nyam piok boi sirode. Siapa siapa? Eh jangan wibat na alam alam ini bahasa awam eh. Jadi pelanggan dalam utama ni ni jadi punya rujukan apa nasi sesuatu awam lah. Kadalah mana pun dalam ni mending kau coba suruh mina boleh jauh. Tada logatnya luna bimaru. Nyapaya itiasidwi. Yute leza cing aha boze. Nibbana samya naibhase Lova dhota moha thaiwe Imitam ba chima bale Nibbaya uchyau durakantiyarwe Kavadidamya thomba naibhase Allah yogi itu ada bano, ikut itu demam. Di sana saya ambil hubungan juga yang ada demam dan kaum kudu kasih nanti dekwa. Turia di sana romia ku yudi itu ambil naga mata yang kaum bangsu rojau. Dia ho dia na Allah itu kaum bangsu ni dekwa. Alung itu pihak dekwa pihak mak dui cang dekwa cang mak. Ihan dekwa ihan mak, swam dekwa swam mak, ih dekwa ih mak, mih dekwa mih mak, si dekwa si mak, ih dekwa ih mak. Wira wira cahaya dapat gomajah. Ida ma ida jenis sesat demi aku nu kunya dami ku doji seindah sih baru misimian ni dekwa. Ya gua tu ya gua dah miuro tu miuro dah tain tu bila kawat tu kawat bau nu ma. Bih bihya wira gua yu ku seindah bihya jama cahaya tu apa? Menyam punya ni bangku. Lemian tu amian mau punya nyawa sih udah bertenar tu bih. Wanjang lomo tadu nam nyam nyam kolejabiro.